Hati naatiina okwikiriza ngu batampurira, batahurira niinyikiriza nk'akatsigazi. Naababwira nti, Mwije tutaahe omu nju tuhungye embeho. Twataaha omu nju, twataaha omu nju naakishora. Ku yandeebire yainyamu omu mikono yaajumeera. Hati nabwo naagyekiikana naikiriza munonga nka nkunda eby'okwikiriza ente n'eby'omu nsi ebi abantu bari bakunda. Naagira nti, Manya ebyawe byera byona, nti nangwa ndeka ebindi ntashuuzibire omu mwirima gw'enjura kutimba. Hati okugira ngu byera byona eka neeyera kwiha ahari kya Buganda Ruhanga akakurinda ebyawe byera byona nangwa na muzeeyi atakahambire tukiri bato oku oba omushaija muzima oku okarikanisa abantu ori omwana tukareeba nakare Ruhanga yaaturinda muzeeyi yaarugaho yaaza ngoma Twarya kumwe, twatunga kumwe, twata obunaku obu. Nambwenu bakangira ngu obu mba best man waawe ngu ekishushani kyangye nyowe nitwe twabaire abarungi kukira ababaire bari omu bugyenyi boona. Ahabwe Ruhanga nayebare munonga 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 okuturinda. Nk'oku nagira nti eshaaha zagyenda, hariho ebintu bina ebi eihanga ritahagyemereireho. Nibyo naija kwebariza Ruhanga onsaasire okukyerererwa nyobundi. Naaza omu bugyenyi Rukoma bwankyerereza Bwankyerereza baabarya baitu n'ebindi byona naabeeka. Kwonka ku naaniinyija, naateekateeka ebintu bina ebi eihanga ritaaha ryemereireho, eihanga ritaaha ryemereire nk'ente oku etaaha eyemereize amaguru ana. Okuguru kw'okubanza eba ekanisa. Niyo eteera aha nkoni, abasiisi bakatega nk'ez'omushana, bakanywa amaizi g'omugisha, obu baba nibeemaringira aho, baba nibeebaza Ruhanga nibamworeka ahu bakiriire. Okuguru kwa kabiri kuba okushoma. Eihanga ku rishomesa, ryatebeekana ryatuuza, riihamu abantu bana nk'oku okwata ente esiriika ebembera ezindi kugira ngu ziba niziikiza okugyenda. Kwonka batooranamu bana ku babashorora bagira ngu abo baaba bakama b'ensi, omwe ni purezidenti, omwe n'owakabiri, omwe ni purayime minisita, ngu itwe twaguma nituza kubaha emikono. Okuguru kwa kashatu n'obutungi. Eihanga ritaaha ryemereziibweho abatungi. Abatungi nibo bakora za fakitore, abatungi nibo baheebwaho emishoro mingi kwombeka eihanga, abatungi nibo babaire basiigirira enyana z'abantu, abatungi nibo babaire batambira abantu omu byanga byona. Eihanga ritaaha ryemereire aha batungi. Okuguru ni history. History ey'ensi erega nambwenu abaingi ku tuba tugamba history abamwe bagira ngu abamwe babyeta ebyovuga abamwe babyeta ebyoshongoro. Ngaaha, ka hoona nogira ngu history neija nejuga nk'oku entaama eba ekuratiire ente? Manya noteekwa okugamba omuntu ahu yaarugire ahabw'okuba otamanya ahu yaarugire n'ei arikugyema neeba emugumiire. Hati amaguru wana ago goona Ruhanga ka Buganda akagakuhereza. Ekanisa Ruhanga akagireeta yagita aha. Omukaikuru waawe n'omukazi waawe baajunwa abandi baatemberaho. Okushoma oku naaningamba, Ruhanga akahereza omugisha eka egi, yaashomesa kare obwire obu twabaire tutakumanya, yaazaara orugiinamura, Ruhanga Uganda yaagihereza omugabe w'obusingye bw'empungurirano. Ku twabaire tukiri aho omuri ekyo, Ruhanga yaareeta obutungi bwona, waatunga amataka waagiheereza abaana baawe agamwe waagagumamu, waatunga amasyo g'ente gaaguma aha, waashwera abakazi babiri tibaarwana nk'ebi tureeba ahandi, waazaara abaana batari b'omukazi omwe baakundana baakukunda, eitungo ryaza aha, waaba nyineeka, waagira eiziina ori muto, waabumbatirwa, nangwa n'eki otaahamu Kirahuka kukira nari kirahuka kuhendera? Ebyo Ruhanga yaabikora. Niinyenda kwebaza Ruhanga ahabwa history y'ensi egi. Niinyenda kubagambira ebi biriho haza nkahendera tinkwenda kutuuraho. Hati kwiha ensi ehangwa, Ruhanga aihanga agitandisa n'eiguru Ruhanga akaguma omu iguru ensi ekaza ahansi, ensi tekagiraga busingye. Wanda kuza omu byafaayo noija kukikuratirira nookitunga. Obusingye obu baabaire nibagira ngu buriho, obunaku bw'abacwezi obu mwabaire muhurira, bakategyekyesa omukono gw'ekyoma, baakoresa amaani, baaguma nibamanywa bonka, abandi tibaagamba, baabafundikira okuhitsya obu baarigira aha ngoma. Obwo bukaba buri obusingye. Haakurataho obunaku bw'abagabe, abagabe ku baatandika nibaza aha ngoma, obugabe bwateera obundi. Ekyo buri omwe naakimanya. Ihanga rikaba kuriteera erinyaga eri okuhitsya obu ogwo omugabe yaarugaho hazaho ondiijo barwana. Hati waaba nookigamba otyo, ondiijo naabaasa obutakyetegyereza. Kati omu bufunze nimwijuka obu Nkore yaateera Rujumbura bakaita Ishenkuru Katarishwerwa ahari Kamanda. Bakirugayo, abankore enzigu bakagibiika. Akaitwa orikwire murumuna Makombore ga Karagira aha Nyabigyere, ou babaire bagira ngu ari omu ishamba rya Kamena, owaabaire ori Omukama Rujumbura. Yaitwa omurumuna Rukwire rwa Mukaitumba, ou babaire bagira ngu Ruziriza emyamba ehweire ngu emijumba ekamuteeraho. Kwonka Nkore yaabiika enzigu, ku yaabiika enzigu, yaateera Rujumbura, yaita Rukwire. Ruriiwe okuhoora, ahabw'okuba ogwiyita owaanyu naiwe wamukurata waaza kwita. Ku yaita Rukwire, yaarugayo yaanyaga na munyaanyabo Ntimbiri baabuhingira Ntare. Ku yaabaire aba ari omu kishoro naashorona na Ntare, oku abagabe baabaire bashorona abakazi baabo omu bishoro, Ntare arengyeza omukazi we oku baanyagireyo ebintu bwanyima baaruga kwita ogwo agabwitsire kamanda we. Yaagira ati, Naakutanga omu nte zanyu z'engaaju. Ezi baihireyo nibanyaga. Omukazi nawe amugira ati, Naakutanga omu rugamba. Naamurengyeza ngu bakaita kamanda waabo. Hati obwo bukaba buri obusingye. Baarugayo, Ntare yaaza aha ngoma. Ebiro ku byaba biri bikye, abihinda baamurwaniire kiri omu history y'ensi yoona, baagira ngu nyina Kibooga yaabaita. Abahinda boona baahwaho. Ku baahwaho, omu kasheeshe, Kijooma kya Kaisinga Ruremeeza Ngabo Ishenkuru Rwakishaija yateera Bunyoro. Amahe gaawe nigateera einyo karikuzaarwa nigaza kwita shwenkuru. Baagyezaho obwire buraingwa baakumiirwa ebibungururwa ebyabaire biine obushegu ebyabaire biragara aha muntu akafa. Obwire bwahika Kijooma yaareeta eitero rya Kituubwa baajwara ebirago baatema enyanja baayambuka baateera Bunyoro baita Kamatware Ishe Kibooga. Ku baabaire nibarugayo, Rutagyengwa rwa Kangonya Ruhurizaabire Omukama Murumuna Kijooma yaayesiima agira ati, Tukemurikira omu kibuga kya Kamatware na Rugumba, ati eryo izooba engangura ekazinga akasooroora. Bamanyisa gu orutaro baruheza. Baija, Ntare yaahunama, baaza aha ngoma baashutama. Omuri abo bakamanda baarugireyo, nyina yaagabwa ari muto ari murungi, omwe yaazaarwa nabo abaana babiri. Abaana ku baaba nibanyeeta, nyina wenka yaabaita, ahabw'okuba abo abaabamuzaireho bakaita ow'eishenkuru. Hurira oku ensi yaabaire eri. Ntare yaaruga aha ngoma yaatsiga abakazi ikumi. Akaagira ati, Omu masyo gangye nkunda enzira, ati omu bakazi bangye nkunda nyamucwangani, ati omu bashaija bangye nkunda Rugumayo rwa Kaamagaiga rutacwekyerwa. Kwonka n'ogwo nyamucwangani ou yaabaire naakunda tiyaamutsikira na bagyenzi be baagira ngu Ntare yaafiire, ngu ahansi tihakiriho ebirungi, ngu abakazi mubaite, abakazi ikumi baabaita. Biri omu history y'ensi n'omu bitabo birimu. Hati oho obusingye nimureeba bukaba buriho? Obote yaaza aha ngoma yaita ba kabaka. Amiini yaazaho yaita Obote. Obote yaagaruka obwakabiri yaita ba Amiini. Ebibiina byataahamu buri omwe yaita mugyenzi we. Obusingye bwabura eihanga ryatebeekaine. Hati niinyenda kubagambira ngu obwire nibuhika Ruhanga agyenda naazaahuura ensi ye. Hati ebyo ebibaire biriho ku orikubigamba bagira ngu kanshi abantu ka nibabaita, kanshi ka hariho ebihoro, kanshi ijo ka baabaire nibaita abakazi ntebe, kanshi ka baabaire nibaita abaana. Ebyo Baibuli yaaza kubigambaho na muzeeyi akaba atakazairwe. Baibuli ekagira ngu tibiribura kwija, kwonka abajunde biryabashanga na Mukama waitu. Kandi naitwe nitugira ngu ebyo tibiribura kwija, ngu biryatushanga na muzeeyi, eshaaha ku eriza kwetoorora, aryabiraaza nk'oku omuyaga guraaza akatadooba. Tihobwo obusingye bwa buri omu nsi, obusingye ku bugiire kujuumuuka omu Uganda, bwajuumuurwa omuntu ou barikweta Yoweri Kaguta Museveni, Purezidenti wa Uganda, niwe yaareetire obusingye omu nsi. Kwiha Ruhanga ahanga ensi, kwiha ensi ebaho, kwiha emirembe ebaho, obusingye bubaireho hati. Niinyenda kusiima akaana ka Kabuganda mugambiirwe abantu bashatu. Omuntu omwe ku abaire nambuuza nangwa mbuuziibwe abantu nka bashatu bagira ngu beitu naashwerera mwana ki? Ngu n'aka akaana kakunda munonga, ngu n'aka akaana kakunda ente munonga. Ruhanga naayebare Kabuganda okukuheereza abaana b'omugasho. Ruhanga naayebare okukuheereza abaana barungi. Ekyo eki abantu bakiteekateekiremu. Nkabagira nti, Ente ngu iwe abanyegyera baiho b'abataraaka, ngu ku enyegyera omukazi agihikamu, eka egyo bagiramya nk'obugabe. Kandi ku egitarakamu zaagihwamu, eka emerwa orukyamba. Reeba nk'owaafiire. Bagyenzi baawe kabashome, reeba okwate ente za Karuganda amaguru, abajungu nibaija kuruga enyima emigongo, baije aha nibaza amaju, baronde enyankore y'amatema enyika oku barikugironda, baronde n'eminungi nk'ezitsigaire South Africa baze kuziihaho ebo. Ninsiima Ruhanga obwaho nareeba oshati okurabya omu buruuru okareeba eriizooba ori aha na.